Deungoe bah habéh ka lhèe goe bah Teungku Presiden tujoh goe Luho alias Presiden Sukamiskin dan igoe pih ka barô, taqabbalallahu minna wa minkum Teungku Presiden. Jadi, hai nyoe peureulèe cit, karena nyoe kan hana peugah meulikot, nyang pih geupeugah meukeue. Lôn peugah Teungku Pancasila nyan kan geupeugah gesekan nyoe jih wali ka itamong dalam MoU. Seubeutôi jih nyoe ka trang, baru jih ka tapeutrang, tapi hana peue-peue. Nyoe sebagai nyoe main bola kan, taulang balik training untuk tapraktek di lapangan, peu keuh Teungku Syeki geupeutamong lam gon droe geuh nyan, peu lôn, lôn tipak lam gon geuh nyan, treuk ta-eu nyoe kan. Jadi kategori Teungku Syeki Presiden tujoh goe Luho alias Presiden Sukamiskin, karena di Sukamiskin nyan na idrop menteri, na idrop gubernur, na idrop DPR. Cuma presiden gohlom na, cuma lôn angkat lé lôn Presiden Sukamiskin dan Presiden tujoh goe Luho. Oke, jadi track record droeneuh Teungku Syeki, nyoe kan karena berhadapan, seubeutôi jih hana peureulèe lôn jak lawan droeneuh, karena lawan bangsa Aceh adalah sistem Indonesia. Kon ureueng malah, meunyoe Soeharto pun talawan lôn ka maté kan. Meunyoe Soekarno cit ka jeuet keu glang. Wahid pih ka maté, Tho ka maté lom, Habibie ka maté, tinggai peuet droe treuk presiden sipa-i nyan siat. Keu lawan geutanyoe nyang Jawa sungkup. Ya, lawan geutanyoe uroe nyoe na peuet boh kategori keulompok nyang peureulèe tahadapi lé geutanyoe di Aceh, teumasok salah sidroe Teungku Syeki. Jadi Teungku Syeki deungoe peugah nyoe. Ureueng Aceh hana peureulèe jak muprang jak peugöt panglima, walaupun droeneuh neupeugöt situasi dan kondisi uroe nyoe, neupeusu'um-su'um situasi akibat na order. Order nyan hana peureulèe neupeugah. Karena lôn kalon dari sepak terjang droeneuh, nyoe kan berhadap-hadapan beuh, entreuk tanyoe tetap istiqamah dan tetap hana menghina nyoe. Nyoe kan ta-sharing supaya ureueng nyang deungoe nyoe muphom. Droeneuh posisi kan, baroe jih neuseurang PA KPA supaya bèk berkuasa di Aceh. Tapi nyan gagal. Ekspektasi droeneuh gagal. Jadi dari ordernya ka gagal. Uroe nyoe, neumeupancu ukeue dari peukara perjuangan. Sidroe tokoh dan ulama Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, almarhum Al-Syahid. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, beuluasan kubu keu Teungku Hasan. Ka mulai droeneuh neucuba, peu kheueh memang nyan lau lé droeneuh ataupun order, supaya neupeuancu perjuangan nyoe melalui neuseurang dasar pemahaman perjuangan ideologi Aceh Merdeka nyang geupeubleuet mata bansa Aceh oleh droe geuh. Sidroe pimpinan Revolusi Islam, ulama Aceh, Teungku Syekh Hasan Muhammad Tiro, wali nanggroe nyang keudelapan, sekalipun droeneuh uroe nyoe sabe neunyatakan ho panglima ho nyoe jih ngon nam thon nyan ka cukup jelas. Neupiléh atau hana neupiléh, sekalian droeneuh pih jeuet neunyatakan bahwa droeneuh panglima dan presiden kan. Kan na susunan droeneuh, keupeue neujak peusalah dan neujak seurang perjuangan wali, sehingga seakan-akan wali nyan ka geumeunyeurah di dalam MoU. Nyoe kan sangat tasayangkan. Meunyoe droeneuh beutôi-beutôi bansa Aceh, tetapi dari lôn kalon droeneuh itamong dalam peuet boh keulompok nyang akan lôn seubut inoe. Di Indonesia nyang di Aceh dikelola oleh keulompok, peuet boh keulompok nyang menjadi parasit perjuangan. Deungoe beugöt. Phôn secara struktural dan fungsional nyang geukheun penjajah tulen sistem Indonesia. Nyang bantu jih lumboi dua, phôn, BIN, Badan Intelijen Negara nyang ipeulara lagèe Teungku Syeki dan kawan-kawan beserta antek-antek jih nyang laén. Di dalam jih ditamong milisi, organisasi-organisasi lagèe organisasi di luwa nyang mendukung sehingga dipeukaru Aceh deungon cara ketika dipeuanco PA dan KPA teumasok wali nanggroe hana berhasil, peulom awak PA dan KPA uroe nyoe ka iteumé kursi lumboi sa dan berkuasa 11 sampai 12 boh bupati dari Panglima GAM dan awak GAM. Nyoe kegagalan kelompok BIN dan Syeki CS beserta kawan-kawannya, sehingga beralih uroe nyoe karena ekspektasi jih menurun, akhé jih diserang dasar perjuangan melalui sidroe deklarator Aceh Merdeka, Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, diungkit-ungkit bahwa nyan kegagalan, hana didukung lé internasional, hana nyoe, hana jih. Man peue Singapura nyan na idukung lé internasional, pakon jeuet keu nanggroe, na imuprang awak nyan, untuk dapeutepat nyan beuh. Nyoe tapeuteupat lé peuet boh keulompok parasit peujuangan nyang pura-pura rhoi peugah jih peujuangan. Padahai si kan, payah tatek-tek atau tatot, tacok bukon abée jih tapasoe lam kaca, tatanom bak museum singoh nyoe keu pengkhianat Aceh. Payah tatuléh Mister Ceki dalam bot, dalam peue kheun, dalam plok-plok tini taboh. Jadi, kelompok yang keulhèe adalah partai lokal dan partai nasional yang berkontribusi untuk menjahanamkan nilai-nilai perjuangan di Aceh. Termasuk di dalam jih Teungku Pancasila yang disebut oleh Teungku Syeki bunoe, Teungku Presiden atau Presiden Sukamiskin, bahwa geupeugah lôn, lôn benturkan. Peue jih nyang teubenturkan ketika Teungku nyoe dikeureuja ateueh nan peurintah Jawa dan hana dilawan Jawa, hana dilawan lé Indonesia, nyoe keuh Teungku Pancasila. Cuman beda status jih saja. Beda passion jih saja, beda bajée jih saja. Jadi, pemantapan ideologi Aceh Merdeka hana peureulée geutanyoe jak dukung lé boh keulompok nyang dipeulara lé sipa-i uroe nyoe. Keulompok nyang keulhèe, ya, beuneuteupeu. Nyoe kon le that gerakan di miyueb tanoh dimeu'en melalui sistem-sistem yang dikelola oleh lamiet-lamiet jih nyang ka mendapatkan status dari fungsional dan struktural, mulai dari gubernur sampai keuchik. Teudampang keulompok keupeuet, gam-gam Pancasila bunoe, pemuda Pancasila, HMI Pancasila, organisasi Pancasila, santri Pancasila yang berakumulasi awaknyan. Ha? Berafiliasi awaknyan. Ha? Berkolaborasi awaknyan dalam dipeutheun sistem memadum program-program sipa-i di Aceh. Nyang cukup bahaya uroe nyoe keulompok Teungku Syeki. Ketika target-target jih hana dipanco PA dan KPA di dalam tong ék Jawa, sekalipun ka dimenyerah awaknyan, tetap dipeukaru oleh keulompok Teungku Syeki nyoe. Nyoe kan teubuka that lôn peugah haba kan? Bila peureulée rekam, bék lôn ulang-ulang atas. Jadi pakiban cara gobnyan geuyue muprang ureuëng Aceh beuna panglima keunan geudeh, meunyoe beutôi gobnyan geupeugah keudroe, geupeuyue yue gob. Soe gobnyan? Ilôn hantom lôn yue muprang ureuëng Aceh. Lôn peureulée keusadaran bansa Aceh beuditeupeue bahwa keulompok peuet nyoe adalah pendatang haram dan penjajah nyang hareuem udeb di bumoe Aceh. Sedangkan ureuëng Aceh adalah pemilik negara Aceh dan ureuëng po nanggroe di Aceh. Na muphom? Sengaja lôn bi keuseumpatan keu gobnyan supaya lôn meukalon peue ka beurubah peue hana lé. Ternyata lheueh uroe raya makin meutamah peunyakit lam utak gobnyan. Nyoe kheun virus, nyoe kheun sindrom. Na muphom? Jadi Teungku Syeki, lôn teutap lôn meudoa keu droeneuh. Pilihan droeneuh ka cukup gét. Droeneuh teutap harôh menjadi keulompok-keulompok nyang lôn seubut bunoe. Seumoga Allah beugeubri hidayah keu droeneuh, peu kheueh droeneuh akan sadar sigohlom habéh umu neuh. Peu kheueh akan droeneuh menjadi jahanam di dalam negara kaum rakus Republik Indonesia nyan. NKRI, negara kaum rakus. Sabab awaknyan rakus that. Dimeurampok, dimenjarah, dipoh ureuëng, nyan rakus geukheun. Tamak. Jadi, uroe nyoe berkesempatan geutanyoe tateupeue peuet boh keulompok nyoe adalah parasit perjuangan di Aceh nyang wajéb tause, dan bila peureulée payah tapasoe lam kaca awaknyan. Meunan lé Teungku Syeki, tetap seumangat dan istiqamah. Seumoga droeneuh ulôn lakée doa, peu kheueh akan menjadi presiden Tujoh Goe Luhô dan presiden Sukamiskin atau kembali kepada jalan Allah. Dan ulôn doa droeneuh supaya kembali ke jalan Allah dan menjadi bangsa Aceh yang sejati dan mukmin yang sejati, bék pura-pura jeuet keu ureuëng Aceh, tapi beutôi-beutôi jeuet keu bangsa Aceh menjadi mukmin sejati. Tetap seumangat dan istiqamah, wajéb lawan keuzaliman peuet boh keulompok bunoe. Meunan ilée, tetap seumangat dan istiqamah, wajéb lawan.